Viti FM sere vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni kece sara na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, bula vinaka ragone, kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena dua tale na aua kolo vakarautaki ni kena dua tale na takina vei kedaru. Na sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni toka dua na veiqaravi sa mudigitaki. Na vakananumi vinaka yani vei kemuni kece sara na wekada ka oni dau vakamuri tu mai na nodaru aua kolo vakarautaki vei kedaru qoka. Na kena dua tale na takina vei kedaru na sere vou. Kei vei ira kece sara na veimatasere rogo ena noda vanua, na vakavinavinaka levu ena vuku ni nodra dau biuta tiko mai na nodra sere. Ka vata tale kina na vuku ni kena dau laurai tiko ena kena dau release mai na vatavata ni YouTube. Me rawa ni da dau rogoca ka sarava tale ga na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Na veivanua kece sara na vakarorogo tu mai kina. Au na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ka oni sarasara toka mai ena bogi vinaka nikua. Ena Facebook page ni Viti FM, ena veivanua kece sara oni vakarorogo toka mai kina. Au na vakabula tiko vei kemuni kece na luve i Viti ka oni dau vata voli qori mai vanua tani. Tavi duidui cava so ni qarava tiko. Vinaka vakalevu na sema tu mai na kena digitaki tu mai na Viti FM ena veitokani tu ni nomu qaravi tavi ena vuku ni tavi cava ni qarava tu. Cakacaka tiko beka. Se dadabe tu beka, se yaqona tiko. Vei kemuni kece tale na sema voli mai na noda vanua, ena veikorokoro, ena veiyanuyanu kei na veitudaku ni tauni, ena colo. Vakananumi vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Ena veivanua duidui cava so ka oni dola walesi voli toka mai kina. Vakabula tiko yani vei Ulaisa Ratu, Miau, bula re. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai, vakananumi vinaka tu yani. Vei Ulaisa Ratu kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Kei vei kemuni kece tale ga na sema toka mai na bogi vinaka nikua. E marama Tovata Mita Signa, sa bula, bula vinaka. Mai na vanua levu o Switzerland. Vakabauta ni baci vakananuma toka na moko ena nomu baci sarasara toka mai, e. Dua vei kemuni kece tale tiko ga na wekada ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua mai vale. Tavi duidui cava so ni qarava tiko beka. Vuli soni tiko beka o ratou na gone. Baci soso yaqona toka beka o ta, nana beka, dadabe toka kei ratou na gone vale. Vuli tiko vei Melia Serilumi, sema tale tiko ga mai Navosai. Kei ratou kece sara na nona lewe ni group. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Tale kina vei kemuni kece na sema toka mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi ena nodra bogi. Ena veivanua ni dadabe toka kina, sarasara toka mai kina. Vei kemuni kece sara na security ni veikabani, na liga ni lawa na noda vanua, mataivalu. Kemuni kece tale na draiva ni veitaulili ka oni vakatudaliga voli toka mai ena bogi vinaka nikua. Ia, au kolo vakarautaki ni kena dau talanoataki ni vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Nanuma ena vuku ni dua na iloloma ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu sara ga qoka, na ka ga mo cakava qoka na live video sara ga oni sarava tiko. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina ni oti ga na live qo na biuta tiko ena taro, sauma tale ga mai na taro. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rawa ni na memu kina e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum ka da vakavinavinaka kina vakalevu Paradise Beverages. Ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena sega tale ni tauri kedaru vakabalavu vei kemuni kece sara na wekada oni sarasara toka mai, vakarorogo toka mai na bogi vinaka nikua. Vei Rasa Romotiqa, ni bula vinaka. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua eratou lagata na matasere rogo ena noda vanua. Na matasere qoka na The West Fiji. Vakabauta ni vuqa vei keda, sega ni vou vei keda na matasere qoka na The West Fiji. Kena iliuliu tiko na turaga o Sulia Sulila Keba. Turaga kilai levu sara na buturara ni vakamarautaki ena lagasere. Ka vakabauta ni vuqa vei keda, sega vakadua ni se vou vei keda na veika kece sara na binibini sere sa dau lagata. Ni sa dau rogoca tale tu ga ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM ena vuqa na sere. Ka levu na sere vola ga vakataki koya na turaga ko Sulia Sulila Keba mai na matasere na West Fiji. Kena sere qoka na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, Jalesi na Mate Ca. Yaco na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Jalesi na Mate Ca. Na sere vou oqo e katoni ga ena nona vola ni katokatoni ga na Baka Production Fiji. Katona ga na turaga qoka o Sulia Sulila Keba. Jalesi na Mate Ca, vakabauta ni vuqa vei keda na vakarorogo toka mai ena sarasara toka mai. Na sega ni vou vei iko na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Jalesi na Mate Ca. Jalesi na Mate Ca. Vuqa vei keda na sarasara toka mai, o na kila vakavinaka sara toka ga. Qoka na buli wale ga na sere qo me vu ni nona bulia o Sulia Sulila Keba, na vu ni nona vola na sere qo. Baleti ira sara ga na dau ni vakarorogo sere, era kerea sara ga vua me buli na sere qoka, Jalesi na Mate Ca. Kena ibalebale, Na sere qo ka buli wale sara ga me baleti ira na wekada ka ra dau vakasama se lomaca beka ena vuqa na veika ka ra raica se ra rogoca. Na Jalesi, ena veika iko sega ni taleitaka, se o raica beka e dua e sivi tiko beka, se o raica beka na veika rawata me baleta nona veivuvale, nona bula. So era biuta ena volamata, ka so era dau sega ni ra dau biuta me ra raici ira na tamata, era dau tu voli ga vei ira. Ena Jalesi buli wale tiko na sere qo ka ena vuku ni kena vakayagataki tiko na volamata ena gauna qoka. Sa vei keda na siga ni na vo vei keda, sa da raica tu qoka na monalivaliva. Da na sarava ka da vakawilika vei ira na lewena tiko na vei group duidui eso ena volamata. Ena vuqa na kena sa ceburaki tu ni vakaveitalia na veika kece me baleta na bula vakaveiwatini se na bula ni noda na veivuvale. Ka ra sa na liu sara tu ga o ira sa ka ra dau ceburaka se ra dau biuta mai na volamata, o ira sara ga na wekamu voleka se o ira sara ga na nomu itokani voleka, e dau tukuni tu, your closest friend is your closest enemy. O ira sara ga ka ra dau taleitaka tu me ra sivi tiko se ra vinakata tu me ra rogoca e dua na ka ca me baleti iko. Era na waraka toka e dua na itukutuku ca se ra na tu ga o ira so me ra tabani loma ca ena vuku ni veika ca era na vinakata me baleti, me rogoci ira. Sa vaka ga me ra dau nodra iyau taleitaki toka ena veisiga kece me ra cakava tu me nodra ka taleitaki tu vei ira, me ra veivakaucacataki toka ena vuku ni kena biu na itukutuku me baleti dua tale. Na ka e dau tini kina na veika kece oqo, ra ni tinia sara kina na mate ena vuku ni kena dau kau tani kina na bula. Ena vuku ni kena bula sere qo ka vosa tu ga vakabibi ena vuku ni veika sa yaco tu ena gauna qo kei na volamata. Na vuku ni laurai beka e dua, se dua beka e cakava e dua tale na ka levu era dusi. Ia nanuma ni da se bera ni dusi, da nanumi iko mada vata kei iko, e. Kevaka o sa dusia e dua, ia nanuma mo savasava tiko. Baleta o keda kece, keda cala kece. Buli wale tiko na sere qo ka me baleti ira sara ga na wekada ka ra dau vuvutaka tu e dua tale. Yaca ni sere tiko na Jalesi na Mate Ca. Vakabauta ni vuqa vei keda sa da raica tu na veika kece sara ka da sa sarava toka ena gauna qoka ena monalivaliva. Ko gona ya veibita vakabibi sara vei keda kevaka e dua na ka o sa rawata, se dua na ka o sa kila ni sa toso cake beka nomu itutu, se dua na ka yaga ka vinaka o cakava, nanuma mo kua vakadua ni biuta ena volamata. Baleta ya sara ga na vanua era wawa toka mai kina eso me ra lai biuta tale kina na veika kece tale ena lai ca tale me baleti iko. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Jalesi na Mate Ca sa votei tiko ni vakabibi vei ira kece sara na wekada ka ra kerea me buli na sere qo. Matasere mai vei iratou na The West Fiji, na veiliutaki maqosa nei Suliasi Lakeba. Daru sara na rogoca sara mada yani na italanoa ni sere. Viti FM, e kamica qai kaci. E vei kemuni kece sara na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na The West Fiji, veiliutaki maqosa nei Sula Sili Lakeba. Ena yaca ni sere Charles na Mate Ca. Ena vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara toka mai ena bogi vinaka nikua. Nanuma ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, na ka ga mo cakava. Heart, like, share taka na live video qo na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro ni tiko na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Au na solia tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu sara ga qo. Ka vakabula tale vei Teni Waqanibeqa na ilago dakua. Vinaka vakalevu na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tale Ulamila Rareba, sere me qai voti ga ka tarava vei iratou o Nia, o Peci, o Tisoni, o Junior, Ulamila kei Pena, e taci rua. Vakabibi ga vei tamai Peci, yadra bogi tiko ena bogi nikua. Charles Yasawa, yadra vinaka, sa qai oti sara ga qo ka na lotu vakawasewase, sa na Sanito Gabriele, Sini Gabriele, ena koro ko Nabalabala, toka i Malo mai Ra, totoka vakaoti na veisemati. Eta Taulele, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Bila Isinia, bula vinaka, Tinai Lele, Toni Waqanibeqa. Vinaka vakalevu na sema toka mai. Ilesa Koroi Mocewai. Bula vinaka mai Namara, Tailevu, Tubalevu ga qo ka ratou sema toka mai kina. Ena bogi vinaka nikua. Sti Kaila, bula vinaka. John Kumara, bula vinaka bai. Toni Waqanibeqa, bula vinaka. Vaka tale kina vei Toni Waq, vinaka vakalevu na sema tu mai Kalisto Tukana. Vakanuinui vinaka tale mai Patu Mahoe mai Niusiladi. Drotini Sa, ni bula vinaka mai Qalitu District School, Wailevu East, Savusavu, Mrs Cakau, Mrs Dave, Mrs Salaba kei Mrs Racumu kei Mrs Nayasi. Vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Maopa Nainima, vakanuinui vinaka tale John Kumar kei Eva Rama. Vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka edaidai. Joeli Ratuki, bula vinaka, sema tiko yani qo ka mai Western Australia. Jay Samuta, bula vinaka taciqu, kei Sitiveni Takayawa, bula vinaka qo ga mai Seaqaqa. Kacau, Kacau, bula vinaka tau, vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena bogi vinaka edaidai. Ena nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, mai vei na matasere na The West Fiji, Sula Suli Lakeba, Charles na Mate Ca. Cava tale gona ka tarava, namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Maroroi tiko na bula, me cava tale gona ka tarava.